ñuka shutimi kan Antonio Morales kay comunidad Chilcapambamanta kani y ñuka pushakuni kay kanchis comunidad kunata kay parte kay ruta sagrada nishkakupitan nahushpa llankanajunchik ñuka presidente kapani. Kunakuna kay ruta sagrada nishkaka kay laguna Cuycochapi kapanchik y kaypimi kay espaciogota Ministerio del Ambientewan tandanajushpa shuk trabajogota igualmanta rurarishpa ñawpaman tandanajushpa katipashunishpa rurashka kapanchik. Kaypika picha elementota me construishka kapanchik. Primero calendario solar, chaypakate calendario lunar, chaypakate sitio de ofrendas, baño ritual y shuk espacio tu marina nishkagun. 15 objetivo principal tacharin paikuna. Primero ñukanchik jovenguna yachashpushpa katichu. Ñukanchik punta taytakuna imashata investigación unata rurankarka chayta yachakuchu. Katipika shinallata ñukanchik culturata shuk llaktamanta shamukunama riksichina yuyaywan kapan. Y shinallata kaypi turistakuna llashak chayamun chayka kaymantallata shuk turismo comunitariota promocionashpa llaktakunaman surkunkapa yuyaywanmi kay proyectota rurapashkanchik. Kay proyecto kapanchimi kanchis comunidad kallarinchik kay Jongmanta San Nicolás, San Antonio de Punje, Arrayanes, Morochos, Chilcapamba, Morales Chupa y shinallata Iltaqui. Chay comunaukunami kanchis comunaukuna tandanashkapanchik. Guiaukunami ña 25 jóvenes llaktaukunamanta yachakushpa katinajupan. Paykunami kaypika ña guía gripan. Kaykumantami kay parte ruta sagrada nishkaguta ña purishpa kallaripanchik 320 metros kan hawaukaman kay tukuylla chusku elementokuna tiyanaju espaciowan. Chusku watata paramunchik 2010 ta kallariparkanchik. Puntaka solamente shuk chaki ñankulla kayta hawama bichariankaparka. Kachaytami tukuylla kaytaka cambiashpa aliguta rurashpa katiparkanchik. Primer punto kaykumanta chayashpaka rikupashunmi calendario solar nishkaguta rikuripanchik. Ñukanchik punta taytakunaka rikumi karka inti imasha purikukta. Por ejemplo, ñukanchik planetago muyushpaka muyujunmi chunga chusku horasta, ¿no es cierto? Ña tuta y puncha charinchik ñukanchik planeta muyushkakumanta. Pero shinapash aparte wata enteropi ñukanchik planetago kasha muyujushpandimi kasha kay ladoma chay ladoma seririjo. Entonces chaymi kashna kay tanto valiguta seriripan. Kaypi, por ejemplo, kay 21 de diciembre taka kaypi indi sombrago ormamuna kapan y shinallata 21 de junio taka chaygupi ormana kapan. Kutin marzo killago y septiembre killago kay equinoccio nishkago lineago kapan. Chay lineapika kutin shinallata mi maskan kashka hasta un pachaka kay energiata warmi energiata. Entonces chay pastimanda mi ñukanchik punta taytakunaka ninanda pacha kay inditaka katishpa investigan karka. Kayka chay chakanagu kapan nacho. Chakanaka kanmi shuk gran ordenador nishpa ñukanchik rimanchik. Shuk hatun pacha ñukanchik kawsayta viñachidor kan. Kay calendario lunar o quilla mamata rikuna nishka lugar gumami chayamupashkanchik. Luna mamaka imapita ñukanchitaka yanapan. Hasta un pachaka ninan importante mi kan, shuwarmi kan lunauka. Imashami shuwarmigo, shu killanana iguta rikushka hipaka, segurarin chay ña fertilidad panishpa rimanchi, wawaguta charingapa. Entonces shinallata mi luna mamapishkan. Kay pastigupi shinallata chusku pastiguta dividipashkanchi, por ejemplo, nishpalla kay septiembre killamanta kay diciembre killaukamanmi ñukanchik kay llaktakunapika tarpuy punllaukunata charipanchik. Shinallata kay diciembre killamanta kay marzo killaukamanmi kay parte verde llaguta rumigutapi churashkanchik, chaypimi plantaukunata kutuna, halmana, wachuaysana, tukuy plantaguta preparashpa sakinchik aliguta fukuchun, ¿no es cierto? A partir de marzo kay junio killaukamanga shinallata ñukanchipa florecimiento kan.
odeno kashpaka ñukanchipa mushuk granuguta ña llullu purutukuna fukun, ¿no es cierto? Chayta hapina ña kapan. Kutin kay junio manda kay septiembre killayukamami cosecha kapan. Entonces chaykutami kasha dividipashkanchik kaypika chay calendario lunarwa rikushpa nacho. Kaypimi shuk kapanchik sitio de ofrendas nishkapa. Wakcha karana ñukanchik llaktakunapi rimashpa. Punta taytakunapi rimashpaka ashtawan pachaka shinji kapan kay parte karana, randi kararina. Kaypimi mañashpa churapanchik 4 elementos nishkama. Por ejemplo, alpa mamaman, yaku mamaman, kay ladoma wayra mamaman y kaypika shinallata nina mamaman. Chay elementokunawami chuskundima complementashpa shuk ceremoniaguta kaypi rurapanchik. Ñukanchika karanchimi ñukanchik grano mamawkunatallata, sisagukuna, fukushka grano mamakuna y shinallata frutas nishpa rimanchik shina fukushka murukunatami tukuyguta karapanchik. Kaypika watan ñukanchiman kay Pachamama fukuchishpa karashkamanta yupaychani nishpa agradecishpa kaypi tukuy-llakukuna ceremoniaguta rurashpa ña shinallata armana puestokuma yalipankapa chaykupami kaypi kapannachu. Chaykuta churapashkanchimi kay tulpata. Punta taytakunaka tulpakutaka chawpi ukupi charinkarka. Muyundi tiarishpami mikunkarka. Y chayka imapata ninan ministerishka karka. Ashtawan pachaka chaypi tandanakushpa tiarishpami paykunaka parlarinkarka imasha kawsanakuta, alichu kanchi, nachu ali kanchi. Y shinallata imashata ñukanchik tukuylla tandanakushpa huyarishpa kawsana kanchi. Chaykunata parlarinkapan paykuna charinkarka. Y tulpaka na solamente tawka rumipi churana kanchu. Tulpaka solamente 15 rumikullapi yaykuna kan. 15 rumika representanmi familiata, taytata, mamata y wawakunata. Entonces chaymandami chayta rurankashka. Kay partigo kaykuka shu churugu nishpa rimanchik ñukanchika. O mishu shimipika espiral. Kay figurakukunami representan ñukanchipa kawsayta. Ñukanchipaka siempre ninchik. Ñukanchik mama kay Pachamanga shamurkami paykulla, ¿no es cierto? Ñawpashpa shamurka ñukanchipa kawsayta segurankapa. Y shinallata kay Pachamanta ñawpashpami ringa kay shuk Pachaman shinallata ñukanchipa kawsayta segurankapa. Entonces chaytami ñukanchika yuyayta charipanchik imanchpaka ñukanchipaka shuk ciclo de complementación dalla charinchik. Kaymi espacio baño ritual nishkagu kapan. Armana ukugu. Kay armana ukugutami viñachishkanchik shinallata chusku ladukuma armanaguta. Shinallata kaypi representashka kan kay indipi katishpaka kay solsticio y equinoccio nishkagu. Kay ladumami solsticio de verano kay juniopa. Chay shuk ladumami kapan solsticio de invierno diciembrepa. Shinallata kuti kay laduma y kay ladumanga charinchik equinoccio. Equinoccio de shinallata verano, equinoccio de invierno, shinallata marzo y septiembre. Ñukanchipa planeta muyuhushpaka paktan chay fechakunapi energiata hapingapa. Chay energiata hapingapami ñukanchik punta taytakunaka arman karka. Kaytami ñukanchik tumarina nishpa rimapanchik. Tal vez kikikuna rikushpashkankichik kay ñukanchik llaktakunapi kay llukshipanchimi kay 21 de marzota 6 de la mañana tami ñukanchik tayta mamakunaka llukshin wasin chay yakukuta apashpa chay sisa yakukuta apashpa ishinashpaka shuk kashna redondo bombakuta rurashpami kasha cruzkuta ruran. Shinashpaka paykunaka chay chawpikupi baldekuta churashpami paykunaka chay mayja wasimanta chay wasi dueñokuta kayashpa paykunaka yakukutaka umapi churan sisaguwan. Chayka imanishpaka ninanpacha importante mi karka ñukanchik punta taytakunapi imanishka perdonarina na kuliralla kawsana.
chaypami paykunaka kay ceremoniakunata rurankarka odeno kashpaka astirikunatapas rurankarka shinallata kay chikikunata kalpachinkapa. Entonces chaypami kay espaciokuna viñachipashkanchik kaypi chay ceremoniakuna chay perdonarina ceremoniata rurangapak y shinallata chay asterina chiki kalpaykunata rurangapak kay espaciopi rurapashkanchik. Chunka watatami kaykunata ña investigashpa shamuni tayta yachakunawan, tayta wakin mayor taytakunawan, rezador taytakunawan o shinallata wakinkunaka machador taytawkunapash paykunapash shuk historiata charin kashna shuk espiritukunawan tutakuna tuparishkakunata. Entonces paykunawan shina parlarishpami investigashpa shamupanchik kaykunata viñachishpa paktachinkapak ashtawan pachaka. Porque si imashpapash ñukanchik kaypi ima libropi ima maskanata pinchashpa chayka na tianga ñukanchikpaka. Por ejemplo, escuelakunapi rimashpa escuelapika ña kay imaura español kuna chayamushkamantalla mari historiamantaka parlan, culturamantaka parlan. Ñukanchikpa punda ashtawan kawsashka yalishka punchakunata nimata na parlan. Chaymanta ñukanchik punda kawsaykunata kawsachina yuyaymanga ñukanchik imasha kawsashkata tigra rikushpallami kaykunaman chayta ushanchik. Programa Bajo un Mismo Sol nishkamanta shamushkamanta ninanda yupaychapani kay ruta sagrada kuta visitangapi shamushkamanta shinallata yanapaykunata kikinkunatapish mañapani tukuylla llaktakunaman riqsichinkapa ñukanchikpa kay kawsayta shinchiyachina yuyaywan kaykuta viñachipashkanchik. Shinakakpika na kaykuka ñukanchik llaktakunapalla kapanchu ashtawankari tukuylla llaktakunapami kapan. Shinaka tukuyllakullata kaypi ima investigacionta rurankapa imasha investigashkakuta yachankapa munashpapish tukuyllaku shamunalla kapan ceremoniakunapi participankapapas shinallata chusku viajekuta cada watakumi ruranakupanchik shamunalla kapan. Chaykuta tukuykuman invitacionkuta chayachipani tukuyllakullata convidarishkami kidapankichik.